Tere jälle! Ma otsustasin täna teha midagi nagu natuke teistmoodi. Ma otsustasin, et ma palvetan Jumala sõna palveid sinu üle. Oma raamatust palved Jumala sõnast. Sa võid lihtsalt võtta need palved vastu või siis sa võid lugeda neid palveid minuga kaasa. Ma alustan ülistusest. Ma lähen üle sellele deklaratsioonile, kes me oleme. Ma palun Jumala kaitset meie üle ja lõpuks, kui vaenlane meid ründab, siis me loodame Jumala peale. Ja ma alustan. Isand, me tuleme sinu palge ette hõiskamisega. Me teenime sind rõõmuga. Isand, me tuleme sisse sinu väravaist tänuga ja sinu õuedesse kiitusega. Me ülistame sind ja anname tänu sinu nimele. Isand, sina oled täiuslikult hea ja sinu heldus me vastu kestab igavesti ja sinu ustavus põlvest põlve. Isand, sina oled meie elu armastus, õnn ja rõõm. Me kiidame sind kõigega, mis me sees on. Me kiidame sinu püha nime. Me kiidame sind kõigega, mis me sees on ja me ei unusta ühtegi sinu heategudest. Isand, sina annad andeks kõik meie pahateod. Sina ravid terveks kõik me haigused. Sina lunastad me elud hukatusest ning ehid meid helduse ja halastusega nagu pärjaga. Isand, sina täidad me suud heaga ja uuendad me nooruse nagu kotkal. Isa, me tuleme sinu ette ülistuse, kiituse ja tänuga. Me täname sind, sest sina oled hea ja sinu arm ja su armastus lahkus meie vastu kestavad igavesti. Isand, kes oskaks panna sõnadesse ja jõuaks ära rääkida kõik sinu väelised teod, kes suudaks kuulutada kõike kiitust, mida sa väärid. Isand, me ülistame sind ja me anname tänu sinu nimele. Meie lootus on kõiges sinu peal. Isand, me täname sind igal ajal. Alati on sinu kiitus meie huultel. Isand, sinus kiitleb me hing. Me ülistame sind ja tõstame kõrgeks sinu nime. Me otsime sind ja sina vastad meile ja tõmbad meid välja kõigist me hädaohtudest. Isand, me vaatame sinu peale, mitte teiste inimeste ega olukordade peale ja me särame rõõmust. Me näod ei saa iialgi punastama häbist ega olema segaduses. Isand, sina oled täiuslikult hea. Me oleme õndsad, sest me otsime sinu juures pelgupaika. Me ülistame sind ja austame sind sügavalt, Isand. Ja seetõttu ei ole meil puudust mitte millestki heast. See on see päev, mille Isand on teinud. Me ilutseme ja rõõmutseme temast. See on see päev, mille Isand on teinud. Me ilutseme ja rõõmutseme temast. Me kiidame lauluga oma Jumala nime ja tänu lauluga me ülendame teda. Isand, sina oled kandnud meie eest hoolt meie ema ihust alates. Sinule kõlab aina me kiitus. Isand, me täname sind, sest sina oled hea ja sinu heldus ja su armastus lahkus me vastu kestavad igavesti. Isand, me kiidame sind su imelise headuse ja armastuslahkuse eest, mida sa meie üle jätkuvalt välja valad. Me täname sind su imetegude eest. Sina kosutad me janunevat hinge ja täidad me nälgiva hinge kõige heaga. Isand, me kiidame sind ja täname sind, sest sina oled täiuslikult hea. Ja sinu heldus ja su armastus lahkus me vastu kestavad igavesti. Isand, me täname sind, me kuulutame sinu nime. Me teeme teatavaks rahvaste seas sinu teod.
Isand, me laulame sinust ja kõneleme kõigist sinu imedest. Me kiitleme sinu pühast nimest. Me südamed rõõmustuvad, sest me otsime sind. Me nõuame sind ja sinu võimsust, Isand. Me otsime alati sinu palet. Me meenutame sinu tehtud imetegusid, sinu tunnustähti ja sinu huulte kohtuotsuseid. Isa, me tuleme sinu ette praegu ja me anname ennast täielikult sinule üle, vaim, hing ja ihu. Me palume Jeesuse Kristuse verd oma mõtete ja oma südame üle. Me immutame oma vaimu, hinge ja ihu Jeesuse Kristuse verega. Isand, oled tulemüüriks meie ümber. Me riietume praegu preestri rüüsse. Isand, avame vaimu silmad nägema, mida sina meile näitad. Avame vaimu kõrvad kuulma, mida sina meile kõneled ja aita meil palves liikuda püha vaimu juhtimise järgi. Isa, me täname sind, et sa oled andnud meile taevase väe ja meelevalla ja autoriteedi kõndida madude ja skorpionide peal ja vaenlase kogu väe peal ja mitte miski ei tee meile mitte iialgi kahju. Isa, me tuleme praegu kõigi efeslastele 6.12 loetletud jõudude vaheliste kommunikatsiooniliinide vastu, mis on suunatud meie või ühegi me pereliikme vastu. Olgu need vürstid, võimud, pimeduse maailma valitsejad või teemonite hulgad maa peal, taevastes või maa all. Me lõikame Jeesuse Kristuse nime väes läbi kõik meie ja me pere vastu suunatud pimeduse vägede ja pimeduse võrgustike omavahelised suhtlusliinid, mille kaudu nad tekitavad segadust ja kaost. Me palume praegu täielikku segadust vaenlase leeri võrgustikesse, nii et nad hävitavad üksteist Jeesuse nimel. Saagu kõik meie vastu suunatud pimeduse väed ja pimeduse vaimu võrgustikud praegu purustatud ja laiali pillutatud. Me palume, et kõik vaimsed kaamerad ja salvestajad saaksid purustatud Jeesuse nimel. Me keelame ära igasugused täiendavate abijõudude saatmise saatana juurest Jeesuse Kristuse nimel. Isa, me seisame praegu iga meie või me pereliikme vastu saadetud loitsu, rituaali, nõiduse, manamise, ohvri, needmise ja altari vastu, ka nende, mis me oma rumaluses oleme ise rajanud ja me tühistame nende väeme elude pealt Jeesuse Kristuse nimel. Me täname sind, et sa kustutad kõik meie vastu süüdatud rituaalsed küünlad Jeesuse nimel. Me täname sind, et kõik needused on pööratud õnnistuseks. Mitte ükski põrgu plaan ega eesmärk ei täitu mitte ühegi meie elus, vaid Jumala parimad plaanid täituvad me eludes Jeesuse Kristuse nimel. Isa, me täname sind, et kui meie palvetame ja kuulutame sinu sõna tõotuseid, siis lähevad sinu inglid välja viima täide neid palveid. Me keelustame kõik vaenlase kättemaksu ja tagasitegemise meile või ühelegi me pereliikmele Jeesuse nimel. Me katame iga ühe meie pereliikmetest ja meie finantsid, kodud, abielud, suhted, lapsed, loomad, sõiduriistad, teenimistöö, töökohad, koolid, lasteaiad, ärid Jeesuse Kristuse verega. Isand, oled tulemüüriks meie ja kõige meile kuuluva ümber. Palun läheta oma võitlevad inglid välja võitlema meie eest. Palun elusta igaühe me vaimu otsima sind elavat Jumalat kogu oma südamega,
Jeesuse nimel. Isa, me ülistame ja kiidame ja täname sind, et mitte ükski relv, mis on suunatud meie vastu, ei vii täide seda, milleks ta on saadetud. Ja iga keel, kes tõuseb meiega kohut käima, selle me tõestame valeks ja petturiks. Me täname sind, Isa, et me oleme vaenlase ära võitnud talle vere ja oma tunnistuse sõnaga Jeesuse Kristuse nimel. Isa, me ülistame ja kiidame ja täname sind, et me oleme seaduse läbi seadusele surnud, selleks, et elada elavale Jumalale. Me oleme ühes Kristusega risti löödud. Nüüd ei ela enam meie, vaid Kristus elab meis. Ja elu, mida me nüüd elame ihus, seda elame me usus Jumala Pojasse, kes meid on armastanud ja on iseenese loovutanud meie eest. Me oleme kallihinnalised oma Jumala silmis ja südames. Isa, me ülistame ja kiidame ja täname sind, et kuna me oleme ühes Kristusega üles tõstetud uude ellu, seega jagades Kristuse ülestõusmist surmast, seame me endale eesmärgiks ja otsime rikkalikke igavesi aardeid, mis on ülal, kus Kristus istub Jumala paremal käel ja meie ühes temaga. Ja me paneme oma mõtted asjadele, mis on ülal ning hoiame need seal, mitte maistel asjadel, sest me läheme alati sinna suunda, kuhu oma mõtted on suunatud. Ja meie pääste on igas olukorras taevane ja üleloomulik ning mitte maine ja loomulik. See, mis puudutab seda maailma, oleme me surnud ja me uus elu on peidetud ühes Kristusega Jumalas. Me oleme riietanud end lahti vanast uuenemata minast selle kurjade tegudega ja oleme riietanud end uue vaimuliku isikuga, kes on jätkuvalt uuendatud ja kujundatud üha enam täiusliku teadmisega teadmise peale Kristuse näo järele, kes selle lõi. Me oleme ristitud Kristusesse, vaimulikku ühtsusesse ja osadusse Kristusega, võituga, Messiaga ja me oleme riietanud end Kristusega. Me oleme riietatud taevase üleloomuliku väega. Isa, sina lõid meid enda, Isa, Poja ja Püha Vaimu näo järele, teie sarnaseks. Ja sa andsid meile täieliku autoriteedi ja meelevalla kõige elava üle sellel maakeral. Sa oled andnud meile autoriteedi ja meelevalla ja väe astuda madude ja skorpionide peale ja füüsilise ja mentaalse tugevuse ja võime kogu vaenlase väe üle. Ja mitte miski ei saa meid mitte mingil viisil kahjustada Jeesuse Kristuse nimel. Isa, me alandume sinu elava Jumala ette ja sina tõstad meid üles ning muudad meie elu tähendusrikkaks. Meil on tugevus kõigi asjade jaoks Kristuses, kes annab meile väe. Me oleme valmis kõigeks ja suudame kõike tema kaudu, kes täidab meid sisemise jõuga. Me oleme iseseisvad Kristuse külluses. Isa Jumal aitab meid. Me ei jää häbisse ega lähe segadusse vaenlase manöövritest. Me oleme suunanud oma pilgud kui ränikivi elava Jumala peale ja me teame, et me ei jää häbisse. Isa, sina võidad ära kõik me vaenlased. Kui nad ründavad meid ühest suunast, siis põgenevad nad 7 eri suunas. Sa oled teinud meil laubad järele andmatuks, tugevamaks kui ränikivi või teemandi teravikku. Me ei karda kedagi, sest suurem on see, kes on meie sees, kui see, kes on maailmas.
Isa, me ülistame ja kiidame ja täname sind, et mitte ükski relv, mis on kujundatud ühegi meie või me pereliikme vastu, ei vii täide oma eesmärki ja iga keel, kes tõuseb meie vastu kohut mõistma, selle me tõestame valeks ja petturiks. Isa, me ülistame ja kiidame ja täname sind, et me oleme rajatud õiguses, kooskõlas elava Jumala tahte ja korraga. Seega jääme me kaugele isegi rõhumise või hävingu mõttest, sest me ei karda ja kabu hirmust, sest see ei ligine meile. Sest meie võitluse relvad ei ole füüsilised relvad lihast ja verest, vaid nad on võimsad Jumala ees maha lõhkuma ja hävitama kindlustusi. Isa, me ülistame ja kiidame ja täname sind, et Jeesus Kristus ostis meid vabaks seaduse needusest, saades ise needuseks meie eest. Jeesus Kristus ostis meid vabaks vaesusest ja puudusest. Jeesus Kristus ostis meid vabaks haigustest ja vaimsest surmast. Jeesus Kristus ostis meid vabaks piiratusest ja seega me oleme vabad. Me suudame kõike läbi Kristuse, kes annab meile kõik vajaminevat tarkuse, tunnetuse, väe, jõu, võidmise, ilmutuse, julguse, armastuse, hoolimise, andestuse, alandlikkuse, kaastunde ning kõik muud vajalikud ressursid. Iga uks, mille Isa meie ees avab, selle kaudu me siseneme ja mitte ükski võim ega vägi ei maa all ega maa peal ega taevas ei suuda neid uksi meie ees sulgeda. Me võidame kõik vaenlased, sest suurem on see, kes elab meie sees, kui see, kes elab maailmas. Me ammutame oma tugevuse elavalt Jumalalt, tugevuse, mille annab tema piiritu vägi. Isa, me ülistame ja kiidame ja täname sind, et sina oled meid vabastanud pimeduse kontrolli ja valitsuse alt ja oled tõmmanud meid enda juurde. Sa oled viinud meid üle oma armastuse poja kuningriiki. Isa, sina oled andnud meile meelevalla ja väe astuda madude ja skorpionide peale ja kogu vaenlase väe peale ja mitte miski ei saa meid mitte mingil viisil kahjustada. Isa, me ülistame ja kiidame ja täname sind, et sina ei ole andnud meile ujeduse vaimu. Sa ei ole andnud meile arguse, argpüksliku, lömitava, lipitseva hirmu vaimu, vaid sa oled andnud meile armastuse ja rahuliku ja hästi tasakaalustatud meele ning distsipliini ja enesekontrolli vaimu. Me oleme õnnistatud kõigi vaimsete õnnistustega taevases sfääris. Isa, me ülistame ja kiidame ja täname sind. Me oleme vastu võtnud Isa ülevoolava armu ja õigsuse anni ja nüüd valitseme me kui kuningad selles elus läbi Isanda Jeesuse Kristuse. Meil on elu ja seda ülikülluses. Me käime valguses, nii nagu Jeesus Kristus on valguses. Ja meil on purunematu osadus Isaga läbi Jeesuse Kristuse vere, mis on puhastanud meid kõigest patust. Me oleme pea ja mitte saba. Me teeme otsuse oma elus ja kuulutame selle välja ning see pannakse valmis meie jaoks. Ja Isanda soosingu valgus särab me teedel. Meil on soosing elava Jumala ja inimeste silmis. Jõukus ja varad on meie majades ja me õigus püsib igavesti. Elav Jumal täidab meid pika eaga ja ilmutab meile oma päästet.
me lapsed ja vaimsed lapsed on õpetatud elava Jumala poolt ja suur on nende rahu. Isa, me ülistame ja kiidame ja täname sind, et me oleme püha vaimu poolt tugevdatud ja kindlustatud tema võimsa väega. Me õnnistame oma vaenlasi, kes on inimesed, ja me võidame kurja heaga. Me oleme Kristuse vermete kaudu terveks saanud. Igaühe me käsi on me vaenlaste kaelade peal. Sina, Isand, võiad me pead õliga, me karikad voolavad üle. Headus, halastus ja kõikumatu armastus järgivad meid kõik me elupäevad Jeesuse Kristuse nimel. Isa, me ülistame ja kiidame ja täname sind, et me võime olla kindlad ja kõikumatult turvalised sinus, sest sel päeval, mil me appi hüüame, vastad sa meile. Sa teed meid julgeks, me hinges on tugevus. Ka kui meile kallale kiputakse, siis mitte sinu poolt. Seega, kes meile kallale kipub, see ka meie pärast langeb. Kas vägeva käest saab võtta tema saagi või vabastada õiglase seaduslikud vangid? Isand, sina tõotad, et isegi vägeva vangid viiakse minema ja saak vabastatakse kohutava käest. Sest Isand, sina võitled sellega, kes võitleb meiega. Ja sa annad meile ja me lastele turvalisuse ning hingamise. Ja sina, Isand, sunnid me rõhujaid hävitama iseendid vastastikuselt purustavates sõdades. Nii et nad söövad oma enese liha ja nad saavad joobuma oma enda verest kui magusast veinist. Ja kogu liha saab tundma ja teadma isikliku kogemuse kaudu, et sina, Isand, oled meie päästja, meie lunastaja, meie vabastaja, meie ravija, meie varustaja, meie kaitsja, Jaakobi vägev. Isand, me paneme kogu oma lootuse sinu peale ja otsime kaitset sinu juurest. Ära eales luba meid häbistada ja ärgu me lootus sinusse iialgi pettugu. Vabasta meid oma õigluses. Isand, suuna oma kõrv meie poole ja vabasta meid kiiresti. Oleme kaitsekalju, me tugev kindlus, kes meid päästab. Jah, sina, Isand, oled meie kalju ja meie kindlus. Juhi ja suuna meid oma nime pärast. Tõmba meid välja võrgust, mille vaenlane salaja meie jaoks on pannud. Sest sina oled meie tugevus ja meie kindlus. Sinu kätesse me anname oma vaimu. Sina oled meid vabastanud, o Isand, tõe ja ustavuse Jumal. Isand, sina kisud meid välja linnupüüdja paelust ja hukkava katku käest. Sina oled meie kalju, me kindlus ja me vabastaja. Meie Jumal, me tundlik ja kõikumatu tugevus. Me loodame sinu peale ja sinu varju me end peidame. Isand, sina oled meie kaitse ja me päästesarv, me kõrge kindluse müür. Ja tõepoolest, Isand kindlasti vabastab meid ja tõmbab meid enda juurde igast kurja kallale tungist. Isand hoiab meid alal ja toob meid varjule oma taevasesse kuningriiki. Tema päralt olgu auhiilgus igavesest ajast igavesti. Isand, sina oled meie peidupaik. Sina hoiad meid hädade eest. Sina ümbritsed meid vabastuse laulude ja hüüetega. Me ei karda, sest sina, Isand, oled meid lunastanud. Sa oled maksnud hinna meie vabastuse eest, selle asemel, et jätta meid vangistusse. Isand, sina oled kutsunud meid nimepidi. Me oleme sinu omad.
Me ülistame sind, o Isand, sest sa oled tõstnud meid üles ja sa ei ole lasknud me vaenlastel meie üle kiidelda. Me huuled hõiskavad rõõmust, lauldes kiituslaule sulle, elavale Jumalale. Nii ka me sisemised inimesed, kellelt sa oled lunastanud. Isand, sina ehitad meid jälle oma tõotuse kohaselt ja me saame üles ehitatud. Ära rõõmustame üle, vaenlane. Kui meie kukume, siis me tõuseme. Kui meie istume pimeduses, on elav Jumal meile valguseks. Me hoiame Isandat jätkuvalt enda ees. Kuna Isand on me paremal pool, ei saa meid kõigutada. Seetõttu on me südamed rõõmsad ja me sisemine mina rõõmutseb. Ka me ihud puhkavad ja elavad kindlalt turvalisuses. Me oleme tugevad, me ei karda. Vaata, meie Jumal tuleb kättemaksuga. Nagu tasuja tuleb me Jumal ning päästab meid. Aamen. Ma loodan, et see oli sulle õnnistuseks, julgustuseks, kinnituseks. Ole südamest õnnistatud. Amen.